Hafoin tuir formasaun iha rai Kuba, ba dala uluk, formadu sira-ne'e hahú implementa agrikultura urbana iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, ne'ebé lidera husi eis-Primeiru-Ministru Doutór Mari Alkatiri, atuál Prezidente Autoridade Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu Timor-Leste. Iha implementasaun ne'e, formadu sira hahú kedas prepara kanteiru, tuir métodu ne'ebé mak durante ne'e sira aprende iha formasaun. Ami-nia kompromisu iha fulan tolu liubá, mak ohin loron ami realiza daudaun mak hanesan harii sistema organoponik ne'ebé mak ita-boot sira haree katak agora daudaun ami uza barreira hanesan bloku ne'e mak ita dehan organoponik. Organoponik ne'e mak ita harii iha área ne'ebé la produtivu. Iha ida-ne'e mak ita sei uza sistema barreira hanesan ita bele uza bloku, bele uza mós buat seluk-seluk, depende ba rekursu ne'ebé ita iha. Ha'u kontente tebes tanba ami husi Timor-Leste dook tebetebes atu aprende be buat foun iha be nasaun Kuba. Agora daudaun ami implementa ona iha Timor-Leste, no ha'u kontente tebes tanba iha Oekusi. Primeira vez harii iha Oekusi. Iha fatin ida-ne'e, fatin ida ke atu sai fatin treinamentu, formasaun ba pesoál hotu-hotu ne'e servisu ba agrikultura. Uza teknolojia foun, ita bolu sistema organopóniku, ne'ebé ita-nia kolega sira, 19 pessoas, bá aprende esperiénsia ida husi nasaun Kuba. Iha ne'e ita-boot sira bele haree rasik kanteirus organopónikus, ne'ebé ke estensionista, hahú husi estensionista hotu-hotu sei aprende iha ne'e, família balu ne'ebé ke hela besik iha ne'e sei aprende iha ne'e, depois ita halo movimentu ida ba adaptasaun no aplikasaun iha prátiku agrikultór sira iha sira-nia to'os ka sira-nia kintál. Sira bá Kuba tanba ne'e importante atu introdús sistema ida agrikultura organopóniku i agrikultura orgánika. Ne'e importante, se ita hakarak dezenvolvimentu ida sustentável, ita tenke preokupa ho ambiente mós. Ita uza adubus kímikus, bele iha tempu badak ita manán barak, mas iha tempu naruk rai sira-ne'e sei, nia bokur sei hotu. Entaun ita buka uza de'it adubus orgánikus para ita bele mantein rai nia bokur, para bele agrikultura ne'e mós bá beibeik ba oin. Maibé, atu halo agrikultura sai forte liután iha rejiaun ne'e, estensionista sira mós akompaña formadu sira hodi servisu hamutuk ba sistema foun ne'ebé mak daudaun ne'e hala'o iha rejiaun ne'e hodi dezenvolve agrikultura. Liuliu ba alin sira ne'ebé mak fila husi Kuba, wainhira kuandu sira bá estuda iha ne'ebá durante fulan tolu. No objetivu ida ke wainhira kuandu sira fila, kapás tebes para oinsá ami bele servisu hamutuk entre estensionista ho kolega sira ne'ebé maka bá iha Kuba para atu bele implementa sistema ida-ne'e to'o nivel baze. Liuliu ba agrikultór sira ne'ebé maka ami estabelese iha suku. Iha ne'e, ami sei lori imi hotu bá haree saida mak daudaun ne'e formadu sira halo no kuda hodi reforsa sistema agrikultura organopóniku iha kanteiru ne'ebé mak sira prepara ona. No sai nu'udar matadalan hodi dezenvolve sistema organopóniku iha Timor-Leste, no hahú husi Rejiaun Espesiál Oekusi Ambeno. Ami kuda variedade mak hanesan tomate, repollu, picai, modo-mutin, brinjela, baria, pepinu. I ami fiar no ami espera katak ami sei bele ajuda povu Oekusi atu nune'e sira bele adopta sistema foun ida-ne'e, tanba sistema ida-ne'e sistema di'ak ida, sistema ida ne'ebé mak orgániku, ita sei la uza tan adubu kímiku sira seluk atu nune'e para bele estraga ita-nia saúde ou no seluk-seluk. Mai ita kaer liman hamutuk hodi implementa programa ida-ne'e ba povu agrikultór rejiaun Oekusi nian, hodi nune'e agrikultór sira bele halo tuir saida mak ita implementa iha ne'e, para programa ne'e bele kontinua nafatin iha suku sira seluk. Ita sei komplementa de'it, la'ós ita atu ba troka, tanba ne'e prátika ne'ebé ke halo la'o tiha ona desde ke antes ita introdús ida-ne'e. Maibé, iha rejiaun ida-ne'e, katak agrikultura ida be sistema ortikultura organopóniku, sei sai ona movimentu ida, regra ida. Ita-boot atu kuda modo, kuda saida, tomate, nia regra mak ne'e, uza sistema organopóniku. Agora, tantu hanesan maluk sira bele haree katak iha ne'e, iha kanteirus ne'e, halo lori simentu, halo boloku nia didin ne'e. La signifika ema hotu-hotu iha kapasidade uza, bele hola boloku. Mas ita bele halo lori materiais lokais sira seluk. Tanba nia prinsípiu ne'e, tanba nia tenke ser kamada ne'e, tenke sai 50%. No tratamentu ba rega ne'e nian, hodi nune'e labele estraga ai-han ne'ebé ke ita tau ona ba iha kanteirus, tanba substratu 50% tenke ser garantidu nafatin. Ita kuda dala rua, kolleita dala rua ka tolu, ita tenke troka fali, ita aplika fila fali substratu ida ke ho kualidade 50% ne'e. Mai husi karau-teen, mai husi kompos sira seluk. Atu hametin liután agrikultura urbana iha rejiaun ne'e, komunidade no uma-kain sira hahú daudaun hola parte iha programa foun ne'e. No komunidade, uma-kain sira organiza an hodi kria grupu iha sira-nia hela fatin, hodi haburas sistema foun agrikultura urbana iha rejiaun ne'e. Ami agora daudaun lori komunidade, hakarak fanu komunidade iha aldeia Noke, hodi kontribui ba dezenvolvimentu. Tanba agora Oekusi sai ona hanesan otonomia espesiál, ne'ebé ami husi ami-nia tim, ami koordenadór rasik, lakohi maten ho situasaun ne'ebé mak agora dezenvolvidu. Ne'ebé ami hakarak influénsia ami-nia komunidade sira, hodi bele kontribui ba dezenvolvimentu. Ami atu halo daudaun ne'e maka nu'udar fatin investimentu produtu ba ai-funan girassol, ne'e maka ami prepara fatin atu kuda daudaun. Komunidade aldeia Noke hahú daudaun hamoos foho-lolon hodi kuda ai-funan girassol nu'udar poténsia ba komunidade aldeia ne'e. Agora JMC mai to'o Oekusi, iha dezenvolvimentu, halo hanesan merkadu, atu halo produtu hotu, se kuandu ai-funan sira moris ho di'ak, ne'e ami ekspor ba Indonézia atu halo mina morin. Hotu ha'u-nia ba komunidade sira, ha'u la hatete atu selu, la iha, tapi ha'u kuda osan. Governu nia mai hatudu ha'u atu kuda osan. Para aban-bainrua, ha'u-nia komunidade sira moris. Sin, ida-ne'e modelu agrikultura komunitária ne'ebé ke ita introdús iha Oekusi, tanba prátika ida-ne'e sei hahú husi nivel familiár. Ida-ne'e. Depois maka ba nivel ida ke boot uitoan, no nivel ida eskalaun ida ke investimentu iha nivel ke boot tebetebes. Ne'ebé inklui bele envolve hektares 10, hektares 5, konforme kapasidade husi maluk ne'ebé ke hakarak halo iha nivel investimentu. Bainhira ita atu halo dezenvolvimentu agrikultura iha rai ida hanesan Timor-Leste, ita tenke fó importánsia liu ba setór familiár. Ya, família sira mak tenke hetan insentivu, tenke hetan apoiu, tenke hetan, bom, kondisoens para bele sira rasik partisipa iha prosesu dezenvolvimentu agrikultura ninian. Hahú husi zona urbana, ba suburbana, ba zona rurál. Agrikultura ne'e la'ós de'it kuda hare, la'ós kuda matan. sasán barak ita bele kuda, liuliu ai-fuan ida ke ai-fuan didi'ak sira tropikál, ai-funan mós tropikál, i mai mós ba modo-tahan sira, tomate sira, ke aban-bainrua bele se ita-nia merkadu la iha kapasidade atu absorve, ita bele haruka ba Dili, i aban-bainrua mós bele haruka ba rai seluk. Iha suku Abani, sub-rejiaun Pasabe, família ki'ik ne'e organiza an hodi kuda sabraka midar iha sira-nia uma sorin, hodi hola parte ba programa dezenvolvimentu agrikultura, maske ho eskalaun ki'ik. Maibé, família no autoridade lokál sira apresia ba poténsia hirak ne'e. Agora to'o hun dua besik 300 ona. Besik 300 mes maibé fuan atu be fa'an ida-ne'e. Agora daudaun ida-ne'e, 20, 30, 31 hun maka be atu fa'an agora daudaun ida-ne'e. Ami hanoin ami-nia liman la'ós ema fó hatudu nia ami-nia makuda, mak ami hanoin makuda rasik. Ha'u-nia populasaun iha suku Abani ne'e, ne'e loos duni sira-nia moris. Tanba hanesan sabraka ne'e, nia poténsia di'ak liu iha suku Abani. Fatin ida-ne'e, ita haree hanesan be cocok, ou se hanesan be ba lerok mas, lerok midar ninian, ida-ne'e maka ha'u espera katak ha'u-nia líder sira iha rejiaun ida-ne'e bele buka meius, buka dalan, para ne'e bele ha'u-nia povu iha ne'e sira-nia sasán maka ne'ebé sira iha, bele lori fali ba fatin seluk. Ne'e inisiativa di'ak, na realidade família ida ohin ita vizita ne'e, nia durante ne'e bele sustenta nia família, sira bele halo mudansa ba sira-nia vida moris, halo rasik sira-nia uma, et cetera. Lori produtus, derok midar ne'ebé ke sira kuda tinan 5 liubá, plantas balu kuda tinan 10, tinan 30 liubá. Ne'e inisiativa di'ak. Nune'e mós, rezultadu husi sabraka midar ne'e sai nu'udar dalan di'ak hodi dezenvolve ekonomia família iha suku Abani, liuliu ba uma-kain ne'e. Atu sustenta ami-nia moris, depois, restu ami bele halo uma, ajuda be, atu ba be eskola ami-nia oin. Ida-ne'e ne'e ami hanesan nu'udar autoridade iha sub-rejionál ida-ne'e, ha'u servisu hamutuk ho lideransa komunitária sira, ho pesoál husi agrikultura, iha ne'ebé hanesan servisu iha sub-rejionál ida-ne'e, ami servisu hamutuk, ami sosializa ba ha'u-nia komunidade iha sub-rejionál ida-ne'e. Atu nune'e sira bele voluntariamente halo servisu tuir orientasaun ne'ebé mak ami simu husi rejionál nian. Ami promove ami-nia produtu lokál, hanesan produtu lokál ne'e aumenta ha'u-nia komunidade liuliu suku Abani sira-nia moris ba eskola nia oan, halo nia sira uma rasik. Pelumenus ita bele hatete katak iha tempu badak, iha outubru ita sei iha sentru ida ba Sentru Promosaun Produtus Agrokomérsiu. Ne'ebé sai hanesan sentru promosaun ba sentra produtividades, produtus hortikulturas, produtu agrikultura sira seluk. Tantu sentra ida-ne'e iha nivel, iha família sira-ne'e, ita sei promove sira atu liga sentru ne'e atu sai hanesan ponte ba produtividade ne'ebé ke hala'o hela iha nivel família ne'e ho merkadu ka loja sira ne'ebé ke ema sira hakarak hola. Ha'u fó importánsia tebes ba dezenvolvimentu agrikultura familiár. Ne'e ha'u fó importánsia tebes ba ne'e maka iha tempu badak bele aumenta rendimentu família ida-idak. Hanesan ita haree, komunidade no uma-kain sira hahú utiliza rai mamuk iha sira-nia uma sorin-sorin hodi kuda modo no seluk tan nu'udar meius atu haburas ekonomia família. Ami sente di'ak, mas ami buka servisu hanesan ne'e ne'e atu para osan ba ami-nia oan atu eskola. Ami hakarak atu kuda be modo ne'e atu be hanesan fa'an, no mós atu han, hanesan ami kuda hanesan ne'e de'it. Ita-nia konfiansa ba sira nafatin, atu bele atividade kuda modos, halo atividade kuda ai-han ne'e kontinua. Saida mak ita halo, katak ita garante merkadu iha. Naran katak ita hotu-hotu tuir kualidade ne'ebé ke produsaun ne'ebé ke ita halo, através tékniku ne'ebé ke merese sira hetan. Ita tenke hetan. Iha futuru ita sei kria regulamentu ida katak rai sira ne'ebé ke poténsia iha, tantu iha nivel ita-nia kintál, ita-nia nivel kuda fatin kuda batar, kuda hare, ne'e ita labele husik. Maibé iha ne'e, katak governu sei la haruka ita-boot sira atu bele esforsa an mesak, governu sei komplementa. Se ida-ne'e ne'e kestaun ba bee, ita sei garante katak lalais ou tarde, bee ne'e tenke iha para ema bele saida, bele halo kriasaun. Ita la'o de'it uitoan iha Oekusi agora, ita haree katak agrikultór sira komesa iha rendimentu. Agrikultór familiár prinsipalmente. I ne'e importante tebes atu kontinua para labele depende de'it ba investimentu boboot ke ita halo daudaun agora ba infraestrutura. Investimentu ba infraestrutura sei kontinua ba tinan naruk. Maibé se investimentu infraestrutura kontinua ba tinan naruk, signifika ke ita tenke aselera ita-nia prosesu dezenvolvimentu agrikultura, hakiak animál, tanba ne'e merkadu ba atu sosa ita-nia produtu sira-ne'e mós sei aumenta ba oin. Hahú no ba futuru, ne'e maka inisiativa komunidade sira hatudu daudaun ona iha rejiaun ne'e, hodi dezenvolve agrikultura nu'udar matadalan ba povu iha Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu Timor-Leste, ne'ebé mak lidera husi eis-Primeiru-Ministru Doutór Mari Alkatiri, atuál Prezidente Autoridade. Komunidade ho inisiativa hatudu ona katak sira hahú ona. Autoridade tenke lori tan mai kapasidade, koñesimentu para hadi'a tan. Tanba ne'e ha'u kontente biar mai haree buat ida ke sei ki'ik, para ita ko'alia ba ZEESM ke hotu-hotu koñese ona. Ne'e ita dehan inísiu i futuru, hahú para hateke ba oin. Ita hahú husi ki'ik, atu aumenta ba beibeik, futuru sei sai boot. Dezenvolvimentu agrikultura iha rejiaun ne'e hahú daudaun ona. Maibé, Prezidente Autoridade, Doutór Mari Alkatiri mós hahú tan ho programa foun mak hanaran Peskas. No iha programa Peskas ne'e, autoridade konvida grupu peskadór sira husi Illa Ataúro atu dezenvolve programa Peskas iha rejiaun ne'e. Bom, ha'u hanoin katak ita-nia rai ne'e, ema Ataúro mak ema peskadór boot liu mak Ataúro. Oekusi sei ladún peska. I tanba ne'e mak ha'u lori grupu rua ka tolu husi Ataúro mai para atu peska. I atu husi ne'e ba oin, joven Oekusi sira ke hakarak aprende peska, bele komesa mós aprende ho sira. Para bele tanba tasi Oekusi ne'e mós riku ho ikan. Tanba ne'e maka ita tenke, ne'e ita-nia rikusoin hotu, ita ba dieta ikan di'ak tebes ba nutrisaun, ita hahú ho ida-ne'e para bele la'ós, bele garante abastesimentu ikan ba Oekusi i se barak duni, sei kria kondisoens para atu lori ba Dili mós. Tanba hanesan to'os foun ida ba ami. Ami-nia kotuhubun hakarak hamutuk, hanesan buat ne'ebé ke ami iha, ami bele ajuda sira. Agora mai na'in 11, mas loloos ha'u ko'alia ho sira para lori na'in 20 mai. 20 para fahe ba ró haat. Atu ZEESM sei arranja ró ba sira. Ba dala uluk, grupu peskadór sira-ne'e hahú kedas tun tasi hodi kolleita ikan sira ne'ebé besik iha tasi ninin. Ya, mais menus hanesan foin primeiru vez mak ami foin tun, mas ami fiar an, hanesan ami na'in kelompok ida-ne'e ami fiar an, pelumenus ami hetan hanesan na'in 50 ba leten. No ikan sira ne'ebé mak kolleita husi peskadór sei fornese mós ba merkadu Oekusi no fatin seluk. Ba restaurante, ba fatin hotu-hotu ke ne'e, kuandu ikan iha ona, ne'e, primeiru merkadu primeiru ke ita atu abastese mak Oekusi. Fiar Oekusi oan dala barak dehan la gosta han ikan ka lulik ikan. Ne'e ita respeita, maibé aban-bainrua sira esperimenta, sira gosta, sira. Peskas, ha'u ona períodu experimentál, ho peskadores na'in 11, ke ha'u lori mai husi Ataúro, la'ós de'it para sira atu mai peska, maibé ha'u hakarak mós atu halo ne'e sai eskola ida. Sira bele hanorin mós joven Oekusi sira atu peska. Rezultadu komesa haree ona, ha'u durante semana ida-ne'e ha'u estuda hela ninia rezultadu ne'e, para haree halo nu'usá mak buat ne'e bele sai peska ida ke rentavel, ke bele fó rendimentu. La'ós de'it ba peskadores sira, maibé ba sira ne'ebé baibain gosta han ikan, bele han ikan baratu liu, i depois sira be la gosta bele aprende han ikan. Maske dezenvolvimentu agrikultura komesa ona, maibé Autoridade Rejiaun Espesiál mós hahú tan prepara konstrusaun irrigasaun iha Tono, ne'ebé mak hala'o husi kontratór internasionál Koreia. Nu'udar projetu boot husi Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu Timor-Leste, no hahú husi Oekusi, hodi dezenvolve agrikultura ba futuru. Yeah, it's running well. Just the progress is 17, 17 point, something like that. So against the 24. So it's right now just the main construction work is for weir area is ongoing. So like that is every day, almost every day is concrete work. Excavation work already finished, and every day just concrete work. And we are expecting just the end of this month, at the end of this year, just we're gonna finish is right side. Right side is a canal, and then also just the canal area, we're gonna just also ongoing as up to now. Just. Bom, ita atu halo agrikultura, la'ós agrikultura de'it kintál ki'ik-ki'ik, tenke agrikultura mós rai boot, kintál boboot, ne'e maka agora sistema irrigasaun nian, atu kobre área ida ke boot tebes, bele fó benefísiu ba mais ou menus família 10 kakasan, 1000. I bele mós aumenta buat ne'e. I tanba ne'e maka sistema irrigasaun ne'e hahú, agora komesa ona tau betaun armadu, konkritu. I to'o tinan oin mai, marsu, abríl, bele konklui. Ida-ne'e mak dezenvolvimentu agrikultura no peskas ne'ebé hahú daudaun ona iha Rejiaun Espesiál Oekusi Ambenu, inklui mós ho partisipasaun husi komunidade sira ninian. Karik iha krítika ka sujestaun ruma, bele haruka ba ami-nia website www.gsmtel.com ka númeru telefone hanesan tuirmai ne'e. Obrigada ba akompañamentu. No akompaña nafatin ami iha epizódiu tuirmai. I adeus.